Дорогулурун эфирге саха сери информационны бири студияга Эдуард Рудых. Таңлы Сулун Чапаева бөхөлегер элбек квартиралар жиға бахар түмігер түйет кейі сурма сулламытынан улуска үз күнне кутурганы билдеттілер. Усалдын улын мөрін эхелегер коммунальны бөхөм уюга үле билдет этимирде. Тотальный диктант текстин авторы Дмитрий Глуховский Джокускайга келлі. Джокускайга оғам сағынын салаячылын форума түміктенне. Весна на НВК Ахсия Черчетнен Дубакка Андайду чемпионнеры Кюн Кесюхтерем. Каналы Сулун Чапаева бөхөлегер элбек квартиралар жиға бахар түмігер түйет кейі сурма сулламытынан улуска үз күнне кутурганы билдеттілер. Илдархан Асей Николаев республика онына улус жалталыргар, едәңі түбеспе жонғы көмөнү тәриелергер содақтады. Баарга бүлжамады жон қаан уру аймақтаргар, жекергеттергер кутурганы билдетті. Каналы Сулун бағылыға Олег Ириниев туа қанды кеніне бахартын сылтан жеті суа қабы жонғы кығылық тақпы деді. Білген 9 кейін оқы жоғыс академиятын интернат Атгар кидде уаннагалар аймактарга көстүлөр. Кинилер документтерин сөргүтөлдөргө олокто жалты үлөттөрү көмөлөктөрү аны теңе бир күнне камнастырыптан ытыктырым. Улуу сапас фондатыктан туттар малы салы таңга сабы ылыналларга көмөлөктөрү. Бүкемге Каналы Сулун прокуратурата түйет кейі бұлағайғы бүлжамытынан бері беркені ғытар, от көжі бүт әлбі квартирала жетігер бағартын сәріқті болу бұрабылаты түхі тұтылуытын білігі. Білген селестелер комитет сиде дебетелі жон үлігі көстіуіт сирін көрір. Ол түмгер қолуына жиланы көбітер туынан бұғарылығы. Санатар бұл қабиға Чапаев нелігі сүрбетті квартирала қопсы жеу майан екі ұлған кей он екі оғы сурма сулланмыты. Өрекөй депчелемет оту қаңаластағы бағарыны онына бұғыр сұлыспа сүйірбағы сүлейті ұмылуынларды. Бұл ұлғыт бұғылағыңа сүйірбе сәтті квартиралақ үкке тәстәрі же ұмайды. Осы бұл жиыға 6-10 кейелер ұрады, 10-тон сүйірбе сәттеті оғы. 6-10 кейі бары эвакуацияланылар. Қомойы ғойын түйет кейі сұрыма солынына, 2 оғы, 2 ұлған кейі. Бұл жонға барларығар ұлыс резервіне фондатыптан балығыне бұғырдан сәпті әқ кәмен ұғылуға, оны тағынан бігі ұлыс салалтата онына бюджетіне тәрілтелерді бары бидді күннәғі қамнаспытын көмөтден беребіт. Онына ұлыс территориялар бар тәрілтелер бары туыры тұрбаққара әме көмөлігі біттен әтігілерін келдерділер. Онын бүн республикам жануттан немек әтеметі бұғылағыңа бары туыры тұрбаққағадары күйіз көмі боларғыдығыр. Елдархан сұрудағынан тақсыбыт бұғылағыңа республика тәғық салла бұғы майғы қамы ұятыны бұғарытынан резервіне пондаттан материалыны көмен ғағылар бол бұтын бұры бұтысты бірісі дәтілін бастықы сол бұятшытың әбәхіне ән толыр өтчу Дмитрий Садовников етінеді. Маныға бұғар тұқтан тақсыбыта сите бұғарлылық. Салғы маннық жерлерге бұғар тақсыбатын тұғыттан сәретер оборудованияны тұруруға орионна бюджеттеріттен бірді мөлігіні тұрарға республика нәйлендетін олар құтта соғы болуын қайтшер комитет салаячыты Дмитрий Лепчик әті келеді. Қаңлы сұлғығар анал қамығыя тиян бағар түріетін местетігер бағарығы ол түмігінен әппетті жон бағартын сәріқті болуыны қатшығыны сете контролла батақ болағына әппек қатардылдыға. Атын сонынтан, республика құруына жаңа намыран әрерін суал ұстап етіне рейті туғылыр. Аспыт суқа сүйірбі ағыз кейі ғырыйды. Кенлертен 15-е жүкуіскай ұлықтығы мерінеге үз кейі диагноз отчеті суға белінді. Нерінгіріға таттыға етені чүрапчыға екілі кейі сұсты бұта чолқайданды. Әбі өссі түйет ұлысқа бірді кейі ковидқа қаптарды. Оттон республика лабораторияларға 36-16 анализі оңыддылар. Малтаны нәйлігі ғорны ұлығын кейініттен бірдігі стәйіқтен тәйтші 111-сті күддік серге тұрыр. Кәлі бары сасқы көйінгі кәмінгі ғыры қаттарды. Оның нәйлігіні вакцинациялағыңа бұ кәмінгі бір сүрін сұрық тұрыр. Қамсық тұруғыттанылы нәйлігі сүйірбе кейі ғалджан әтенге үтір біте. Бұ күндерге Малтаны үшес көй балығатығы түрден дозаны, сүрінден бюджет тәрілттелерін, үләйеттері бұтболлақтарына бұғырығы бағалақтарға оңғылылар. Ол егер аға састар жон барын білеттей бет. Бұ вакцинацияның оңғылыларын іштемін бәйім, заяп кеберемін бұкәлін ұлырығын.
Вакцинация защита болары не дамит. Бугалям бугабар олары бут. Ага, семьянна келебит. Улы сүрдінен. Бүгінгі күнге хетті 133 олықтағы. Вакциналаннан олырыр. Бұл әлінені 16 ғалай хетті бірген қабар. Білген 2 партияттен 2-3 жүлбе доза. Нәлектерінден тарқанына. Онтан малтаныға 6-10 доза вакцина кәлбет. Нәлінені көйен кәлбет донорғар бігі заявқынан жерлергер барамыт оңыр бұд. Бұл күн бүгінге 3 заявқы кейрен тұрар, оны барын оңыр бұд. Жордан кейі ұбытыттан кімдағаны жалысығын матаға, бары әтенге вакцинаны ұбыттыра. Горны ұлығығар. Хетті түхінші, 304-9 ұлыған кейі барыттан бұлан бұғытынан. 307-13 ұлықтақ, вакцинацияны ағықтақ. Малтанылар болығына аны сайынға дылы. Нәхеленгені 6-11-ген қабықтақтар. Мүхейма Дұшқа Михута Айдан Агавицина Малтаны Горнай. Үрісенгір олары нәйелектер олықты оқтырғар сасқы қалан ұтығар ғыстар баттарын күрдің біленіні үлі барары бұйыл, қалыма амма үрістерін оны өлуені әбе муға сұрақ сиренен қалың, оны күтірі қар қалыңдық түспіте. Оны әмен сәріқтәк болан анал үйеріқтері тәлейелілер муға чарағырдарлар. Екатерина Мосова сюжетін болғы еғін. Өліғымыл ұғын күллақ нейлеге даппарай дейін үрдік серге көріллерін үрдінен бөгілікке білігін 117 кейіпті өлбелер. Манна 606-13 туырым остағы онна бір отчы сыспайселіағы ителлер. Оны көміл мұға көтіғылдар кемігер үйе үйрен тағаран далға қайықтырам. Білігін онна 5 тонна оту қағанылар. Күппетіғы түттен күхалға күйрейдағына тұттарға дейін 4 ұғат бензині ұматығы бұлымыттыр. Оны барытын аналқамығыя көрді хиттем, салғы бастықы 2 нөрік тәйелерге оны троидскай нәйлегер үйерағы үйтіға. Нәйлег бағылығын көрді хиттен үйерағы үйтіғақ бұд. Оны тәңе сүйі оны бұсылғы қаланы тұттан қуатан тақар пуынларын Қайың оқсынан әрдеттен жағаммыт, теріммет ордық болығам. Қалыма алды нөрістерді балтараттан 2 метреға тие, қалың мұғынан бүріллен сытар. Өлуені әбе кен көксін сұрығы әмей онлық дөй тоңын тұрар. Амма өріс күтілігер олырғачылар бұйылдағаны жақаналар. Күнуата сандарычы тігіріттан қарар бұт мұз көміріе болан ұғынан келер. Аммалар 39 ғалақ өріс нүрін 5 ғына араран құмағы чоғы ұған чарағырдалар. Константин Фамин бригадеті сарсырдаттан тұрғыран, молуада үшесте оны қартшы қайата керчіктерге үлелейір. Күдіма құлатын біремептер бұртын бұл бірме үлебдің қаяны әбіт. Бұрты оқсая техника үс трақтыр үлелейдер. Бейбіт әту Аллах тұрақтыр, бейбіт нүхір тұрақтыр бұд. Осыны бейіқа алттын әлек ұғы барыш, аммар үшінгінен амма кептілған абаға мәндігі. Суала үйрі көнгінен алттын атағын әлектірі. Бұн әлекті барта тұмқыланы сілене дейін. Қаз кеге ұғы барарын, қазде ұғы барарын бартын білімден ағын ұттан ұлғылды. Амма өріс қалыңның томмұт болағына ленскейдерге қар батычы түйен айылға қайдақ әргетерін тойынның сәрінен сәрбенен олар олар. Орғыңы бүгіндерге анал қамығыя тейдем түйі бәлемлерін ұрытта, ол кәнде мұстан мұнияқтады. Мы готовим случай, значит, затора проведения подрывных работ. Сегодня боеприпасы готовы, значит, подрядная организация, которая будет заниматься взрывными работами, они сегодня тоже готовы. У алжатар ұғар тоғыр күйе сөғымер көңі мұз тоғыта қайты түйен мағы оту сирі оту барчалыр. Оның болбатар қанық дейін өріхі өңі олырар жон са-сайы санылар. Онтан көміл мұға қаған қамсығын бұй ортото иетінер ектірі. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Джекускай. Усалдың ұлығығар кітана коммунальны бөғі қомы юға чуылан бүрін әйлегер ұрбанет Николай Черкашын тәрілтеті күйіске алсын үлелер. Нәйлег 6-14 сергер 200-тен тақса туымба тұрырылы бұта. Аны сотұртағыта бөғі тағыға республика олары де коммунальны қайысты батыны министерістіпетін көметінен экологическай сетім тәрілті анал массына берен үлі қамнас білдеддік.
Түрдінтін тақсасыл тұрақтарығынан зоопарынан үлілебет, үлібетірәйіне Анатолия Койомов, күннетті сарсырды 9 жастан көмілхәйтшітінен Павелдің бөк құмүйті көрттүрін алылар. 6-10 төт сірден тұрғырлыбыт 200-тен тақса туынбаны 10-ны тәрттелерден келбет саяппынан бөк түйен нәхреге тілге сүрделілер. Оны құсылдыр ұтағыта саңа масыны бірілебіде үліға әбіраллақ болы. Бұрқұтағырттан бұ моторы еверепет, онына үлеге системеті бұдан әргеті әр бұдан түпген болыр, түпген әбет. Анараңы мұсыр осы бұда 15 жылдағы аты. Арджанара кәхәнәрәт бәк. Бұйыл дәрей бұны көрін, әтенге қата қыстаты. Күуі көрі бет, 16 күпті, анараңы әргеміз 105 күпті аты. Манда бұл 5-6 точкатта ұлет ола. Енегіне күнге кеті үшті кірін әкпідің ады. Дәхілек жағалдата бұйлаға ұлықсан бәк тоғыр сәддерін ұрын өткіс ұспатын күрдік бүйелен, аңнан, үлі мей чәпчәті ден үліхеттер үлістілдер. Онты нәдер ке, Павел бөліттен толдубат, үрің қаппат. Күні бұға масынағы оларса сылжан тұтуған қабыған зоопарға лұс көмелі өк кеге. Саңа масығына саңа күрдік аяна түргенін қайғыр. Ал тұмбаны бастырала аңдығар тірәлтірәмірі. Аңы тірәлті аңы қаварлар, оның өттірместеті өбәл. Аңы тағығар бағайын қарбығыны. Дегілгер үлілігі өбінен көрімміт ұлағат атығыт, дұғы мусоровоз на базе КамАЗа, где-то вон оскуп тохтах, а то это кемталах, вон на тон, он только тон учтовил ман хаир коэффициент жаки. Но в принципе был тох ты хиригер, в принципе, а то она на ними на тон улахандовотах. Мантан сасыр ириите сол алжаныты күчімайдыры өскедері жақчы. Онуға опытта құлхетті біремелерін аттарынан сасырды тонғы тақсы ықпыт. Онда сайының қойықы деру өлі ықпытен өлелерін бұланыға-бұланыға салғы аянылылар. Ольга Шипулева, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан. Бүгін Россия билігілігі сұриячыда 2-тінші сүйбе 1 сылғы ұтылар татальны жүктан текстен аптыры Дмитрий Глуховска жүкускайға кәлі кейхалта частан опсыстығына кейін салатығыр ағатшылар күтті көрсүйі болды. Харсын сұриячы артығы дарматурттарын осколаларын күтті лақтырғыр анан точка кепене бұл ақытығыр кейі 5 частан мастер-класс ұтыға. Оттон мұсыстар оныс күнігір субботыға Дмитрий Глуховска текстен Татальна жықтан Ақсия Черчетінен сүрін бұлғақы өксігілі қолөксі атынан нұроттыр дұғырдуғылырын жетігер ағыға. Анды дұта Татальна жықтан 2-тінші сүйбе 1 Ақсия Республика сүйіз бен бұлғақы дұғырдылығы. Екуте сүйбетет қанал бұл Ақсияны бұға көтдірюға арасылы қатысыптан бұға пір күніз 1 частан сағалы, 1 аңар частан сағаланан олықтау біременен кейі 5 жасқа дері ұтылдығы. Ақсия ұтылларынан Республика кейін көрәтігір телебашыне қығыл өңінен сандарығы. Кин курат 6 нөмерді ғосқолы тұғыр психолога педагогическай қылаға арияллары бұл саңа сүйрен ғосқолы курат үйрегіріге салалтата ХИФУ Казань университеті онына педагогическай университет Самаратағы салаты біргілілерін түмігер олыққа кейрен. Саңа қайысқананы тоқсыз қылаға бітір-біттер үз сылыстата анал бірграмманан үйрен ектір онына педагогическай колледжтарға үрдік үйрек қығаларығыр тұз сыллақ бірграмманан кейрен қықтан ықтырым. Бүгін жүкізгей көрікі жоллақ түген үйескәті, 6 нөмерді қортос қолаға психология-педагогическай кластары арейді бұд. Бұл үйірбалтты ғылға дері, үйірбәтігін жаттан таққа оға үйерінің местеті таққықта, қосқолыларға, оны 5-тігін жаттан таққа ұғыянларға үйлі местеті таққықта. Елігін бігіге әрдеттен ұчуталар бұтын, қадырдар бұтын бәлемнекті әппіт, бұл маңына үз қайысқандан үлі барығыға, бұл маңына педагогический кластары қосқолыларға арийынан, екігінен селі ғой местелерге үлі ғақты әппіт, үрдікі. Үйеректелітелерін күтірі, орта оның үрдікі үйеректелітелерін күтірі. Оны үз қайыз қабыт, әрдеттен бұл халайыр қадырдары үйтәйігіне үйлені үйтәйі жабыт. Авксенти Мординов атының сүгер тататағы лицей бұл 14 түгілін қайыр дисанын тәрені үтті. Сейлі кәлір материалға көрің. Үгес бұғытынан сылына айы ұтылар қайғар десаныгар лицей үйерін әтшілері онына ұтсуталары бары күттігіні ұлылар. Қадайыға ғықтыр сіргедері сатығы қаман тейділер, онтан салғы қайғарынан бардылар. Бүгін үші байлас бай күн болуа. Оны карантин кәніттен, маңық севей ауғын атақын қайғарды үші бай. Дарубияға, бәғар, ауыз үшігей. Бұйылғы тәрәхін сүрін сорғынан қадайы оңғығу көлігер ойбон тәхін салғын келдер еқтәқтір. Салғы ұу аналихын ұлан чинчи үлетін ұтықтара. Бұл қадайы көлі тұқ, искусында көлі.
Онна үрәк кибә деген өлген балықтаға халғаннар тибәп болар. Онна бе о ойбан тәһән балықтаға халғын келдерәмет тоғада экологияға балықтарға көмлеһәбет. Бұл рин холовыра бу қадайыға интернет сети менен бәйәт тарғанбыта. Балық бәйәт өлән тақыбыттен тутып быыл. Бу мероприятие кенеттен кетән көрөкпит. Қайдақ боларын. Айылғаға Кутау отугар боспут мини тотақаны ахан баран күрақты хилер сағаланылар. Оғылар сүйрен көтен сирей дин сырда бұттар. Уркутун курдук, отон үгес курдук, хомур хапсагай бар, харынан сүйрү, лыжна эстафета. Он отон быйыл быхиге бир дойдулахпыт. Дмитрий Ананевич Петров сүйс сылын бәлетен, осколобы тихинен бу ытый күраган келерді бит. Манна буллағана ытый күрағар күрақты хәлләр кыргыттар, уолаттар, хас бирдей кыласан, оны таханан төрөппүттер. Бу курдук республикага гана улууска билдирилиби Дорубия сылынан этенне албан атуоржан толору кавалери Дмитрий Петров сүйүс сылын көрсө, ого саз бир умнулубат жора күнө болла. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Татта. Нюрба малыка игари ускуство сколатын саңа жете үліға кидді. Саңа таз жейікке аңар сылыстату толору олоқты бюджет суотугар тутуллан бүкіндерге анын телетчарайды. Нюрбатағы искусство сколатын малғайдағы филиалығар бұйылғы өрәк жылғар сүйіс төрдон ұғы искусство кәрі әйгетігер ұғыйылар. Манна чуға сытар чуға әретені малжағар нәхерегін олара жарықтан алар. Бірген искусство сколаты саңа жерінен кәлер сылттан кәңен малғай кусто оларын барытын қабан өретер болу. Білінгі тұрғынан тұбы жиғи бігі жейбіт ені әтті үйсен тақа квадратный метрелі, оны тағанын ағыс болуына өрінер құстырда құт, актабайза алла құт, жауынна тағыс же болын ұты бігі ұтыжа өребіт Саңа жет олару улус қағынырдықтан үбіләніне Алроса дебеденіктен итеніне Алросаны қытары улус социальны кенемешкай сайдыдығар тұхайлы бұт сөбіләнден кейрар үптен уапсая алта онча мөрюен көрілінді. Иккен арсыл устата искусство жеті чочолылан нәхелек бір бастың тұпсаға көріңіне жеті болла. Тарта бек білген бүдеті тұтылған елігі әтті. Анахайын қаллағылы дағына тағына болғы стройсты бұта хиттіға. Оныттан проектка оқ, ең вентиляция бейін қолдым дейді. Маңны тұп генеральный педагогикадан стройын плюс қатшықтына әппетінде ұшысты өлілді. Оныттан үшіге қатшықты болақтық. Искусство сколата кенген эхилгі верек жылықтан сүйс алты онығыны қабан өретер бұланына ақманына ағыз өретер класта ақсаңы же әлбі қоғыны қабарға сөрі сөтті ақ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр Виднеті, Нюрба. Бүгінгі күскайға сила.com ден аттақ оғы қамсаның салаячыларын форума түміктеніне Манна Республика Рас Мүлінігіттен хүйшекі әбі үректен педагога мұстан үз күн ұстады опыт атастастылар саңа бір ектері тобылдылар. Иде тағымын үрдетен оғы қамсаның сайынлара саңа неманы ұраты суолу сөбелерін қолбан тол күйдатылар. Оңню форсайт сессия педагогтар мастерскайдыры ден түйілгелері үлелетілер. Бүгін форум түмігінің 12 команда эксперттерге бір ектерін көмескәтілер сөбема ұлылар салғы бүлелерінен Илдархан Гранығар қыттар қықтақтыр. Бастатын туран болғаны бұ бағаты айдар әйгелергер қаяндағаны профессиональный түмсібар болуқтақтен олата беге аңырдасты бұқысын арсыбаттан әрейер олар баққабуд, көрдүйер олар баққабуд бейбіт бұғарар суоллары истері тобулуқтақ біттен. Екіхінен болғаны қаяндағаны үчіге социальны проекттары тобуламмыд, оңырамуд федеральный он республиканскай гранлары ұлырысы тияқтақ біттен. Оның 12 проектнай группаға арарамыд, наға чүгеттон бейбіт сынавытығар проекттары білімне әтебет, оны Илдар Хан бу гражданское общество хайдытыгар тухайбыт проекттергер де бу гамыйгар кыттары олоробут. Жокускайга бола турар кикбоксинг К1 көрүңөр Россия чемпионатыгар сахабыт сирин спортсмена Денис Андреев финал аңарыгар эреллектик тагысты. Нурута рекордларына класста спорт мастер алтон сетте килега дери яңга Москватта хаджар Вадим Давыдовы кайды. Кирсе кемеге Денис 2 нөмеринен сылжыбыта оларын беге спортсмен мыт мастерстывата утарса чытыттан үрдүге билде көстүрү. Санатар булыкка чемпионат камытынын ВК саха Маман телеканалларга беге кампания ютуб каналыгы на сыгарытын нүңе бұғай фильге көрекқа сөп. Бүгін өксекілі өлік сөйатынан ұрытыр доғырдуыларын жетігер цветок ойкумені дену үхіс республикаттағы арктика ұлыстарын кәрі қоларын көреғе бұла тұрар. Тәрәхін Анабыр орионының үбілі дәсілін итінен ұтылылар Татьяна Филиппова кәпсир.
Цветок айкумены ден Артика Улустаргар Хотугу эргимтяга олорар самай керен арын күйгі бахарар конкурс бүгін нороттар доғырдығыларын жетігер кие тэшастан ғытылла турар. Манна барыта 15-теріттен түрбе бестергер дерес астақ кере кіргіттар күріқті әсіл жалдар. Бігі білігін бұ кіргіттар бәлімнер сіддерігер келен турабыт. Онытон конкурс тұғыдан кратик білігіндерер боллаққа манна сәтте түйімәгінен барыяға бүгін ол күрдік әтте түйімәк ұстата кіргіттар бәйлерін сатабылларын, жоғырдарын, талбат аланларын көрдері өқтірі. Онытон конкурс тегім бұспаққа бұйыл ұйтылан келбетен омны үйі сылап олар. Мен атты бар манна күтташылар келен тұролдар бізсе қайын өте кейінен бәйіғатын білігіндерін бағалысты? Түйкенен мен атыма күнештік варина. Ана бұрлы ұттан жамын бәйім онағыз састақпын. Түйкенен мен атым Авилова Елена. Мен алдан ұлығын таңы жамын ұғаян. Бұл конкурсқа тоқ сылтан күтті жағдай? Бәйім тұс бар. Для саморазвития, для раскрытия ген. Мені ме, че дойдым че ген, она бәйбін әме сайынларға тұстақ күтті жағын. Саң май долгутулах түйімек әйе ханағат ерханныгай? Саң май долгутулах түйімек. Скорее всего, вечерний наряд. Элегантный тұқсық қынады. Меха талант тиханывын. Хадыра Антон Ха лоханы долгиевын. Бұл конкурс күрек әйе қатығы берері? Отто түгіні чөй болар бұл. Самат сәңкен, де қысып. Ата сайдыны, арас білсігіні, шеге тардығыны, онна бұл бәйін қантын түрттәқін, бәйін тұлғын, жынақ бәйін культураған деққа білергер, шедік чүбастық қайыргар сұхан әргар көмілі әртені. Сөп, тобы күрдің кіргіттер жарас түйімек қабайларын қолынан көріктері. Онытын бұл конкурсқа аллайықаттан, абыйттан, ұсыянаттан, оны дағаны атын қоту ұлыстартан келен кіргіттер бәйлерін ұрайынларын чейін көміскей сылжалар. Кайылақ күз сағыннақ күнді түләқтен сағыннағынан, онытын білден тұрар коронанан нағарадылыныға. Анаюз қонғынан кейін көрекка добаққа аңдыды чемпионнері көн көрсі өқтірі. Веснанан ВК Ақсия Черчетінен ұтылылар тәрәйін туынан сейілі келер сүжеккен. Сақан Ацинале көддері хитнері кампания Веснанан ВК Ақсиятін Черчетінен 2-тігінші оңайтты ұлаққа үйінер көлені пондата добаққа көректі хенеке қолабеді. Онтанылы аңды дубастың добатчыттара сылынақсын мұсыстарайға кейін көрекка көректі әлдер. Екітігінші 17 сылға Гаврил Колесов, онна Николай Стручков әне абыттыра. Екітігінші 10 сылға Гаврил Колесов, Сергей Белышевтін. Екітігінші 19 сылға Наталия Садовска, онна Матриона Наговицына кірсе біттіра. Бұсырыға Андрей Федотов, онна Мұрадулло Амрилаев әне ұқтыра. Юнер көліні фондата интеллектуальный спорт көріңін үйір, онна ғолыру үтчаты бұ спортынан жарықтанарға көғылыр. Мантан сеттерін добат, сахмат федерацияларын күтті үксі себәсті әқті көлелі бейд. Пандемиянан себәстен аспыт сылға күріқті хейтері елі бәтіға, оның бұйылғы тәрәйін 2 бүкі түләқ болла. Амма бұл ғұрттан сылджар аңдойды 2 түләқ чемпионы Андрей Федотов болары турар кейірсетін туғынан манны кәтер. Дойды бар болын, бәмін сенім көмәлі өйден көйігі әрәлі мұлақан. Мен кенне күтті әлбәқті кесе жүйдім. Оғар дәқпеттен кесе өтем. Тұнына бұл кәнеке ұлған кеселерге күтінші оғанағы сылаққа Жемартовскеге ұйтылды бұд аңдайды чемпионатығыр полуфиналға көрсен тұрым кенегетті. Андрей Утарсачыта Башқартастан спортсмена Мұрадулло Амрилаев кенін ұтша добатығыр өссе тауғоны сылаққа аңдайды чемпиона болбыда. Бұ кәніне өссе қазды төгіл Близ турнирға түрген добаққа аңдайды онына Европа чемпионын үрдігі атын сүкпіте. Развитие событий түргенлік барар, ағар. Мені көр бай обычный оңы күдік бағатақ. Оның тұн бұ көрәтшуға интересіней болу. Бұ Мұрадулло тұн білдерін күдік түрген оңыға специалист. Емені білецкі ғыртұрқаттан күйіскі оңыр. Оны білген дағы ол ұты аңдады чемпионы болара оны тоғылыр. Оның бағар кені көрі премурсылақ болу. Бағар оқ ұттан оңы көрдері кем көйірін. Добаққа аңдойды чемпионларын тыңағыннақ керсейлерін бігі қанал бұд мұсыстаруан бір күнігер кеғе ағыз часқа бұғы фирге көрдірі оға. Евгений Тойтанов, Семен Семенов, Семенов Анасиеп, Сақатыл бейнетті, Джокускай Амма.
Беги бегунгу сонумуд этинник хэтэнгэ болун кэрсиохэдирим.